lain lagi. Kalau untuk video yang satu ini adalah proses pemanenan telur. Ini masih di China juga. Biasanya mereka membuat cekungan-cekungan atau ceruk-ceruk tempat berlindung ayam yang sedang bertelur. Kayak semacam gua itu di tebing-tebing atau di gundukan tanah yang lebih tinggi. Nah, ini memudahkan ayam untuk mendapatkan perlindungan dan rasa aman saat bertelur. Ada juga yang apa itu ngambil di bawah semak-semak seperti ini ya, di bawah tumpukan kayu dan lain-lain. Itu ayam diliarkan setiap hari bereproduksi.